langkarawar kabi surong aji surong je itang aklamalong media kote tung kong report fansi ini tum langkarawar mai lekan dari kiri kamu mai ahin benam tum kan suri kardam lekan kaciro kaciro jasemet mangso hawa resunim surong aji piningan lingkan tongke baisi ingkam cijo aningkan bang sitame Tiria mai lekan dari central committee tum pin khatte kalender program sansi bangpom nasi jasmet lamang surong aji nang talon bangpom ci central committee mede tiri kamai tumpen nampin khat tiria mai tumpen nampin khat ating pe jasmet ni tumpining bang surong aji pan cepatia son bang kadu bi son thongke bra isi an cepati tu ke cengsi adap bangke nutum rong getong ke pang ceng kon de pe nabarim ke kan nim sukiro rinong cinggi kaca ke kan magar kan labenda kimi luna natu kuna jasmet lun jeto lapen lun sampung lapen bari malun muka bangwelun lapen suku pato galun 2A nasun si abare malun sami sondu ko lapen patu barong rona thambi patu keng dongdang kekat lapen de somsuri ke cibo de dulang ado wi son tongke bai si sinil tum pining bang sorong aje long cepati ponya lapen san chomai katu ko bi aning kan bang kren up capsi to seta pining bang Lukasen College along sami si sancho mai dunang ibu pena alang itum chuning ripen itum hamara mai la bene tire kamai chingwai pensi alang itum panstami pining pena hawang tiba nasi kado kawi krisis kep sancho mai dulu apen jisik cedang bangke dasemet kiri kamamai la bene hawara mai tum sambe kicun si gitu e pena penke nitum bangsorong je ceng pon po pena tarik gore si penke itum mirjeng kedeng matang ke sancho mai teman kedeng ceng pon po nasi dasemet kado kawi ilitum langkara long minga chethe karbeno ton mas council em ake hai muram likhe pen khat la pen central committee pen khat kiri kam mai kado kawi chirap chetu pen la pen alatum kapache thang san chom mai tum pen alatum chirap chetu pen jasmet ti chunji anatu si kengkam tijor si me et insanjin par et pen si pini bang sorong je chun pokusi pili ning jethe pon la pen an si ke chetu chirap je pon pili namitum lapso pache thang bang angsongan poni bansi pendidikan di lampingkan masih jutang cingon kardo non ke bang jip ke cikla mati pilar dak langfer hawa risun sorong aja ceng poni ko asal so ke ceng ponji along kitim kerang mositami ke tang tang sekong lo country sikeng rofo ambake chun pon lo ladak selfie point sisteme tampon di kan depend don sisteme tampon di kan nasi ladak kitim kerang amok do anta lapan ko kacepati tumhan kupi piaso namu ma kesi ke tampon anta me jetum diri kama hin benabi jisi pon dolo nasi ladak pini laning indeng thongke bresi langfer hawa reson su rongaji aningkan rong ten staminan pining ma asap so keptek jigi bangalalo donri sisteme pining pena so papek chatlo lapen de ladak chitu screena mo sisteme ladak drone hai hu tame pining pen bang LED limited post bear check pining ang ding thongke prai si langfer hawa rison sorong aji ladak non taring kore sipen taring kore tian laso rongaji cepate ponalong ladak rangsina sarpo hongjai la penser duhun hongjai stame the live fan stame tet ponlong po la penako dak drone pang yar ponji la siladak langfer atokan nu la penako karbeng long atokan stame ladak itu langfer hawa reson sorongaji laso dak nangke dun te mat dam nangke te dun long le tame tet ponlong po live tet ponlong po laso live pang kalam dak Kami lapen kali lap boleh lap tapi jutang asong lang verpe song sistem tek ponong po dak militum langfer risunim so rong aje tabang so indeng thong kebrai si tabak so arong aje ketalon ponji phan militum dihin sancom anathu pen stame militum sisik cedang nang klembong bang bom pen militum pini anu bang ke penangan nang chung lot dihin athu stame lapen laso dihin nathu dak lang ferlong itum karbie
tek mucot atum penangan nang kacirap dundo lasi nilitum dihin asancom pen setame dak lang perlong la dihin atu nang kacirap na tum pan setame nilitum mana tu pen purwang tu pajirlo apen amso se nang kacirap dun ji apan se nilitum dihin asancom pen ta so program ki pacun ji afan dihin nang kacirap dun ji atum penak penang thonji tum da ulang lase monang thon je tum pan stame pakin na thon pan tu niri kadong kadu wi kadang longarat kapan lang fair don rat atu pan pining ding thongke dai si kar bi disudin furong aje lapen nilitum dak kikim kerang ahin pen kadu wi han kadong ni pilo kadong asi pining la indeng thongke dai si hawa disunim sorong aje ketalon ponji aphan kikim kerang angdeng ini cuma hin pen ketang tang siki onglo tini yang bong patang lap ji aphan sika por ilo pana ko tang rek po non de almost only like 99% something like tangan lo kasi non adon vi bang asap su dulang la pini yang bong patang po nungwi ajo mat henover po la itu ma ke klema sai ko bisi do malagap yana warpo ining abang prek jak ji bisi bu asal tha ba prek dun ji bang ke ka prek thelo tamilan si ke body lo nilitum pen selfie point pusi tamen non nilitum dak nilitum thelong ta hai po prek jak no dak ilitum karbi musical instrument mate cheng group kupi mai litum gido kadu we pangrum pet pen dak nang litum thekon long ji pen kadu we majok nahok pen bang kusita me ladak alang tum mohor chen long ji na pen aku ala adon ri pusita me litum pining bang paprek jek do asap so litum dak kumane ke theka tum dolo alang litum pen nang propose lo son pen lang mesen ji umasi litum accept pen dak a talent litum nang litum kadu we thek long ko ala I stage long pusita me pining ke LED screen doi live streaming doi lapen drone hai kadu gawe dadak pining kopi events ma ke happen kopi one event sedak nitum doji ma kadu gawe ta nilut dak historical isia event nason si paman pon naso records ta nitum bipon birki pon long po lapen kadu gawe nalitum ta thek pon long po kasi no nang kileji in taring ko rasi mate penapen no ilitum hawar disunim rong aje pang sing ko penapen ilitum kadu we reception mate ahin pen kebang ajon to pan penap dat nilum ka receive ko la det pen penap la program list setting pen adon rita penap pu po la siladak ke claim kita malong kadu we lang pherarat longri long pat la pen karbi k jutang jubat kacing hon akorting je kusar pisar kadu gawe aklimang farben nangudun pen alon nang chipi dunji phansi nitum kikim kerang asan choma hin pen nachuning gula ala he dong nang itu sosial media doa na phan ni tum kal biang long arat doa na phan ni hin pen ka dong nang pilo media doa na phan ta ni tum dak lang pel karbi diskuson inso rong aje indang thongkera si kepadokon along nili phan market sub committee konveno nang dakon lo kape nili tunga committee dak bangkep do kasuk committee yang bang kan sini tung kadu ka we dukan pakim lo adukan ke komplikebra di rasi laso adukan komplikebra pi pen nili tum adam pinang lo la pindera tum han ihu malong 1500 lapen nili tum en pon lo ihu malong 3500 lapen angtan abang nili tum abang hadake 60 ipta adukan do angtan abang ta halatan nili tum ihu malong haru beta kokebra troke lapan en pon lo konvenor tuning kan lucu lo ama aku pinang to tani panang pilo pinang abang ke adukan arlo abang nili tum han pinang abang ke adukan nang pa aicet lo adukan abang komplikera ti juning abang ke kompliker lasi angtan abang dutulo troke bra nerke pinang abang lasi ba non aku bang bom lang alang tung nang bom lang lasi ko an sinon aku duji bang ke altar bang kan itu hik salam nang tham hek lasi arlo bang ke komplikera pita
sopta mani en lap lo kasi laan lani tum market bang ke ini non celang da mateng pote mesen miat pen sini tum jumpon po kusini di tum lapen adukan bang ke ni tum alo ke pajor ye bang ke lalo piri lapen ke la hotel mane la aning hang alding abang ni tum pajor pondelo ni tum bang ta mane hai jolong ni ku bang ni tum ku pon pe kasi aning hang ni si pajor lo sta piri bang la solen bang ke piri lok kusi ni tum matha pon lo kasi ni tum market supplementi konvensional ini penke lapan sih ini kan kuning aduk ya kanta la channel kelang tuan kan kar biara tuan kan ini aku langsung pen kadam pajar lo lapen pining angke berasi kar visional di festival kapan nelitum nang asam compen bangke kisi kedang bang tang lo total a price mate anong e khoroi sira ke thom anong e bu lapen la khoroi sira ke thom anong e anam lake lak thom ra suri ke thom la silaan ta non nangi piduna tum du erlo donor som do lavlo lapen tangka tame nili tumari deng nang le erlo lapen unitin tum han tame disiplin tan rango disiplin dan dak nang cepati dunia la sonong e nang tum cepat dua enam mungkin itu nang kipiat lo nasi samjin lo nono ditang dong pacun panil lo lo lapen ditang acing ho na jeni la nong inang kipi do na tum anak kan ke bangji ke ingkora clear nisi alang di tum banta karbiman peng kedua puhu pensi arcupon lapen alang itu mah si momento mati katsuro lo ta radang no sino tu pajer kon po la sila nong ina tu dun atum amstame halabang so ni ki bang kaje bang si non pen pachini meklo